Hwnkhe bai rok jotono sanja kaham, lamsogo haino hai tei waisa ani vlog o. Hamni yang waisa waisa program ni bagwi. Hwnkhe sob somoi program ni vlog ma rwliya tang himale norok wansugo. Program, program, program mang khai tongo borok hinwi. Hai bagwi program ni video mang, program thangmani video ma hamsa rwliya tang himale. Program thangphuru bo ang time maya wng thango do. Sob somoi yang waisa yang waisa manwi jai ma khaio, borok jai ma khaio, thiti ma khaio, abo haini bagwi aswk vlog rok khlai maya ta naithok wng thango. Tei haini bagwi ang tei program o thangphuru ni vlog no amswk riya khlaiya. Hwnkhe tabuk thanai ani nephew bai Dukmali bazar o. Say hi. Hi. Hwnkhe chwng bo bai khoroknwi thanai Dukmali bazar o thangwi kisa na main hwnkhe ang tong je jaga tongo ang aro thangnai swkang aro thang ani ri koyekta naharnai khwna college oro sim khlainai ba uniform rok nai phekena hwnkhe bono kisa dogano habwi charwi bohok torwi tukuna. Haida? Nono charwi, thus thus khe charwi bohogo khe torwi twi hinai. Hwnkhe nai tongdi, room log rwdi. Bo tabuk ani sachingwi ma tongnai, tang himale bini ma babu song bono khibi kwlangjak. Boni school tongo hinwi. Haida? मैं अनाथ हूँ। ये एक अनाथ आश्रम है। No, no, tabuk. Hey, logi twi. Okay, okay. Keep watching. Chwng thangnai. Hwnkhe kuch fun khlainai, norok to saimano ang chwrai bai tongkhe tamo kisa onyo rokom no fun wngwi thango. Hwnkhe nai tongni ta hai kheno. Oh, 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 bag nadi ba? Bag. Nini phan twi di. Nini aro bag dajak, boi dajak da? Nini aro boi dajak da? Bag nadi. To, buma buha kwrwi hwnkhe bo aram wngo. Ma, ma beraio, buma buha tongphuru hwnkhe, ma thai porna nango. Tei bini kwkhwi bai ma logi twijago. Bini kwkhwi ma logi twijago, bo khe hamni nok ma mwrwgo. Era, to aaj kaisa lag raha hai? Durga Puja ni phuru ang je nono samani means freedom ma kha ta. Freedom, freedom ma kha. ये देख लो भाई लोग, हमने tom tom kakha, hatono ang chwng oro nongkhorkha. Tangwi chwng aro nongkhorkha, male uri ang chomni, forest chomni hinjata hinjago. A forest chomni lai khe 20 rupees wngwi thango, hwnkhe tei kisa jemlai ang tongmani bo hai rana. Gabon bagwi chwng 10 taka tamo rwnai ba chwng riya. Chwng jibono riya, a rang 10 taka. Chini 20 taka magna thangpainai. Hwnkhe chwng 20 taka bai sor se jora sokpai tong. Tei kisa himkha hwnkhe saisto bo hamthai ba. Tamjani, tamjani khlaiwi borok riya chwng borokno rang. Norok bo ta rwdi. Hai khe kadi. Ko, chini a bwskango tongnai hostel tongnai se oro. Chwng thangna chwngno gate khulogwi rwnai do. Nai tong. Thank you. Hwnkhe chwng ani mamani hostel ni phaibai mairum naharwi chwng tabuk Dukmali bazar thangkha. Tam khaina? कुछ खाने के लिए। Tam sarna? Tam sarna? Momos. Wow. तो मिलते हैं Dukmali bazar ko. यहाँ पे guys, thera bhai thangkha. Thera no? Nung ki tamo? Ha? Nung ki tamo? Ang bo bansi kicha taimo. O sa ba thera. Khushi, khushi. Thoso, thoso. पहले तुम ठूसो। ठूस, ठूस। पहले तुम ठूसो। चाउमीन, उसके बाद देखता हूँ क्या लेता। Hey. Chilli chicken. Dekhe, haso. So, takhurok tei bukhuk song. Takhurok bukhukrok. Hwnkhe takhurok bukhukrok chwng phai sokphaikha tabuk room bo. Dress rok swlaiya swkang no. Video kisa khlai vlog pai rwna hinwi. O nogo da? O. Hwnkhe ba rok chwng phai sokphaikha nogo. Somni nogo? Bong nogo. Nini nok? Kapse. Hwnkhe chwng tei swrapsa tongkha hwnkhe noodle song chalainai. Hwnkhe omo swkang mamwi songphaikha noodle songno swkang. Eko chwng tom pai dukha naidi. 2X spicy noodles. 2X hot and spicy noodles. Chwng obo song chalainai. Chwng bul khlaikha chwng aro chowmein chamani. Hai da? Yes. Chowmein chaiwi no. Je 40 rupees ni. Moto phengkai chakhamu ta. Kwbangma khamu ta? Hwnkhe chwng aro chili tili chamano. Chili tili, chicken chili tili chayawi chwng direct oro phaiwi. Omono wngkha tamnai noodles no songwi chakha hwnkhe. Chakhamu. Chakhamu. Ai bini khe, ei. Hwnkhe songsanai? Songsanai noodles? Ha? Hwnkhe mai khe? Mai tin char khe. Ang khe sao. Oboni ma song nukha khe ang tangdoro le mai chariya no. Hai nung mana ablo ta khai ta. Ma khaini ble, hai, hwnkhe ang than video khai ta sa magana. Hwnkhe mo noodles duita kom. Hwnkhe aboni bagwi chwng planning khai tongo tei kainwi paitona bagwi. Am I right? I'm not right. Paiya. Okay. Tai kainwi kaitham paiya. Obo nangman jengman chanai. 2X spicy hwnkhe thwng tongman da. Chain de ni swkang nwng. Bohok le chikon tete. Mwkhang. Moso, moso rikhe se uma, uma, uma. Boso chai man tene ho. Siring siring khe song rikhe hwnkhe chari. Haiphano tak songya kho, tak se chai phaimani. Tei swrapsa tong songnai, hwnkhe mai kisa phungo songmani kisa tongkho, abo to chwng tei songliya. Tak himale chabaino chabaiya, abo bejal bwla. Hwnkhe tini tei mamwi songliya, phungo kosoi bwtwi khaimani bo tongo. Thik da sare? Abo tongkho. Ha? Yep. Mamwi songliya hwnkhe do? Hai simi songli ta. Mai song nang he. Mai bo tongo. Iko. Kwbangma. Dal sing songli ta. Dal bo songya. Bwtwi tongo. Tabuk kisa bohok phel gana chai phimani. Bohok phel nango. Tang himala taisa bohok kanan bagwi. Taisa bohok phai nang ba. Yang mwkhang bwkhanai lokha khe bohok bo torna hwnkhe se mwchango. Majak tha bai majak. Abono serious ta na de. Chai paikha hwnkhe kunu kam kwrwi bwla. Rokojak tei thango hwnkhe roko khe ba tei jotono saimang le chaman por roko khe tamang. Obviously bohok phainai no. Hwnkhe phaibo tongo thoro thoro. Hwnkhe ang kogo. Baji oda hwnkhe peri rikha bini khikrok tei khe. Okon do, teisa jephuru songo, aphuru continue khlaikhe ba khlaijakgana, khlaijakya hwnkhe ba khlaijakglak. Hwnkhe tangni bagwi amsuk jora nanganai. Hwnkhe continue khub somboboto continue khlai mano nai ma tong. Okay, tata. Kam paijak hinwi rokhai tongma si. Taksi kobo muitu khe riphaio. Tomo? Tok chopnani. Tok chopnani. Tomo? Tok chopnani. Tok chopnani. Hor singwi thangkha yang le. Tok chopjakya. Hor singya khoble ang khe wansukha hor wngkha hinwi tu rokhai tongmani bagwi ta. Chish. Mama, mama. Bo mim thaka. Eko. Tok bon sob maram ni sinai tok to hapai hapai kha. Tok obo hai akol kaham khe ang tok rok hamjago. Bini sajino bo hapai kha. Eta chwng mairum simri kaham khe beror bisinai. Aborok phunuk ta chwng bwswk kwsrang hwnwi. Norok khe kwsrang sala. Norok swrang ang hai khe. Okay, hingkha khe chini noodles songnani chengwi rwkha. Orono songwi rwkha. Hingkhe obo a tongmani o ano baja khlai tongo. Hingkhe tei mui tongmani bad baki muino ang muthungwi rwnai. Hingkhe bwswkno tei to mai mui songya tini. Je borok songmani abono, abono teisa muthungwi chalai phinai.